Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Ilulissani timersortarfimmi aallakaatitsinerput nangeqqipparput, tassanilu unammisuupput I-69 hold 1 aammalu N-48 hold 1-it. N-48 sisamaraaqqallutik siuaqqapput, I-69 suli isertitaqanngitsoq, taamaalluni immikkoortup aappaa aallarteqqippoq. Minutserpassuit Peter Leibart uani aatsaannguaq isertitsigalluinnaqqissaartoq aamma Lars-Erik Reimer muminnissaq sioqqullugu isersimaannangajaavipput, aamma ukua Bernhardsenikkormiut marluk Roalu Brianilu. Taakku unammisaqattaarnerni aatsaat takunnguatsiarpagut ukua Bernhardsenikkormiut. Suu. Tassami, aammalu isertillugu Roa Bernhardsen. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taamaalillunilu Nagdlunguup hold 1-ii tallimaraarput, I-69-ermiut maannamut suli isertitsinngitsut. Tulleriiaaginnavinnik isaatitsileraluartut målit pingasut tulleriisungaannartumik isertereeraat team timeouternerup kingorna isaatitsineq unikaallatsikkamikku, taanna naluara maannakkut qanoq eqqartuisariaqalissanersut målit isertinneqartut amerliartuinnassappata Nagdlunguup isertitai. Suu. Tassa maani illoqarfimmi illersuisut pinngitsooratik aamma immaqa angerlarsimaffimminni illersuingaatsiarput massakkut N-48 tallimaaqqallutik siuaqqasut I-69 suli isertitaqanngitsut. Markus Jensen, Thomas Sivertsen. Kasper Sivertsen, nummer 10 kiatilik. Isertitseriaraluarpoq, iluatsinngilluinnarpaa, Paul Tobiassenillu aserpaa tamanna. Roar Bernhardsen periarfissarsiorpoq Peter Leibartimut, Lars-Erik Reimer, Brian Bernhardsen. Uku unammisut aamma assigiinngissutaasa ilaattut taasinnaavarput arsaq. Brian Bernhardsen aamma isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni eqqartuleruttorlugu una uku unammisut assigiinngissutaasa ilaattut taasinnaasarput tassaavoq pisariaqanngitsumik arsamik annaasaqarnerit Nagdlunguarmiut tungaaninngaanniit ikittuararsuupput uani unamminermi. Akerlianik illuatungaani I-69-ip arsamik ingerlatsisarnera sivisoorujussuarneq ajortoq, soorlu aatsaannguaq takuarput arsaq tiugaluaannaq Nagdlunguarmiunit arsaartipput. Peter Leibart, Brian Bernhardsen. Unali tunniussaq iluatsippallaarnagu. Alun tunniuteriagaq. Atti Frederiksen, uku unammisut naammassippata unammissussat tulliit tassaapput Qaanaarmiut QSC aamma I-69 hold 2. Atti Frederiksen isertitseriaraluarpoq målit uniulaarlugit. Mikki Brønlund. Nagdlunguakkut naamik ajornartorsiutissaqanngipput una unammineq naallugu imatut ulorianartorsiortinneqanngillat imatut unammineq aallartimmalli. Soorlu una aamma immikkoortup aappaani aamma taanna attatiinnarpasikkaat. Taava målit isertinneqartut apeqqutaallutik inissitsiternerit pisarmata Nagdlunguup hold to-i ullaap tungaa ulloqeqqanut sioqqullugu unamminermi siullermi pingasunik pointinneqareersut uani Nagdlunguup hold et-i amerlanerusunik isertitsissagunik siuartunngorallarnissaat ilimanarpoq. Aa, ukua Nagdlunguup paarlatsissamaataai sungiusaasullu ikioqatigiit Niels Thomsen aamma Ole Brønlund nikorfasut aatsaannguaq takutsiarpagut. Tassa Ole Brønlundip ernera Mikki Brønlund arsaattunut ilaavoq nummer 9-mik kiatilik. Maxi nummer 11-mik kiatilik taanna aatsaannguaq takuarput akersuutingaatsiartoq aamma sukataallaqqippassippoq. Markus Jensen isertitseriareerluni målimiittuugami aamma inissisimaffiminut uteqqinniapallappoq. Tassa taanna taamatut saassussisut tallimanngortillugit inissisimanerup aamma mianersorfigisassartaasa ilaat arsaq annaaneqarniariarpat målimiittuusup inissikkiartupallattarnissaa. Minutsit arfinillit ingerlareerput mumereernermi arsaannerup ingerlanneqarnerani. N-48 periarfissarsiorput. Aammalu Broer Bernhardsen misiligaluartoq, I-69 Atti Frederiksen arsarlu katallugu. Carl Peter Stritch periarfissarsiorpoq Max Filemonsenimut. Maxip tunniuteriaraa iluatsinngikkaa. Maannakkut I-69-ermiut Thomas Geisler, Kaaleaq Mathiassen. Maannakkut ilaminik tunisissarsiorpoq Atti Frederiksenimut tunniullugu. Tassa powerplayertaqattaarput I-69-ikkut. Qulaatigut Markus Jensenimut periarfissarsiorpoq. Soorlumi frisparkertinneqarpoq. Uani unamminerup immikkoortup aappaani siulleq. Arsaanneq sukkatsittarlunilu pisaraluartoq taamaattoq qujanartumik sakkortuuliornernik annertunerusunik uani unamminermi takusaqanngilagut. Atti Frederiksen isertitseriaraluarpoq. Iluatsinnaguli. Ippassaq unnukkut unamminikuugamik soorluuna ippassartut Atti sukkatiginngitsoq. Suu. Ippassaq aamma isersimangaatsiarnikuugami. Aammalu unamminerup sivisunersaa Qaanaarmiunut unamminerminni kinguaqqagaluarnermi sinnarlutik siuarnissaminni minutserpassuit arsaateqataanikuuvoq. Qasuersaarnissamullu piffissaq sivisorujussuanngimmat timimigut tamanna malugisinnaassagaa ilimanarpoq maannalu aamma paarlatsikkallarluni anigallarpoq. Minutsit assut sukkapput ullumikkut. Suu. Massakkut minutsit arfineq-pingasut affarlu ingerlareerput. Ole Karl Jensen, Markus Jensenimut. Thomas Geisler. Lars-Erik Reimer. Nalorninarsinnarluni unammineq sioqqullugu uani unamminermi peqataasinnaassanersoq. Imatut tusiannerani imatut malunnartoqarujussuanngilaq. Isak Høy. Periarfissarsiorniartoq I-69-ermiuni tarsaq anisinneqarmat. Niklas Pedersenip anisikkaa maannakkut Nagdlunguarmiut sinaata tungaaniit aallartitsereerlutik tunioraannartik nangeqqippaat. Akunnattoortoqarmat maannakkut I-69-ermiut sinaata tungaaninngaanniit aallartitsipput. Nikas Clausen normu 6-imik kiatilik maannakkut isersimatinneqarpoq. Arsaanneq aqukkamikku taamaasillutik isersimavallaarsimanngitsut unamminerup naajartornerani isersimatillattaanerulissagaat ilimanarsinnaavoq, sulimi aamma ullumi ataasiarlutik unammeqqittussaagamik nukiit ullup naammassinissaanut naammattusaagassaassagamik. Suu. Aamma taarsiisussamaateqarluarami aamma taarsiisussamaatigissaaramik taamatut oqaatigisariaqarpoq paarlaakkaluaraangamik imatut annerusumik appariartoqarneq ajorput massakkumut. Peter Leibhardt isertitseriaraluarpoq, iluatsinnaguli Markus Jensenip siumut tunniuppaa Kasper Sivertsenimut. Team timeout. Imaluunniit sunaana? Susoqarnerpoq. Indirekte frisparkimik oqarsoraara. Aap. Toqqaannaqqusaanani. Ui. Lars Reimer isimmitsillaqqinninni aamma takuteqqippaa. Kasper Sivertsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Lars-Erik Reimerimilli arsaarneqarluni siumut tunniuteriaakia siulliuffigissanerpaa. Tassalu nummer 6-imik kiatilik Nikas Clausen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nagdlunguup isertitaasa arfineq-aappaat taamaalilluni isertippaa. Nummer 6, Nikas Clausen. Minutsit aqqaneq-aappassaat maannakkut ingerlavoq. I-69-ermiut maannakkut isersimatippaat nummer 18-imik kiatilik. Ui. Aamma Peter Leibhardtip arsaq unitsinngitsoormagu I-69-ikkut. Kaaleaq Mathiassen periarfissarsiorpoq. Ui. Uasianinngaanniit misilinnissaanut aamma periarfissaalluarmat Peter Leibhardt. Naluara iserteriarneraa imaluunniit arpatassieriarnerunersoq aatsaaginnarpisoq. Aqqalunnguaq Jensen maannakkut. Nummer 18-imigut kiatilik. Sorliusoq Aqqalunnguaq Jensen aap. Suu. Kiataa allannguuteqalaarnikuugamik. Kiataasa normui nalornisuuleraluarpara sorliunersoq. Kaaleaq Mathiassen. Aamma arsaq. Uasianiit iserteriarnissaanut periarfissaqarpoq. Isertillugulu. Tamanna aamma iluatsippoq. Tassa Max Filemonsen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Aajuna arriillisinnerani takuarput. Målimiittuusup tunulluni asseriaraluarpaa iluatsinnaguli. Taamaasillutillu Nagdlunguarmiut arfineq-pingasoraarput. I-69 maannamut suli isertitsinngitsoq. Teqeqquaninngaanniit I-69 maannakkut arsamik aallartissanngorpoq Thomas Geisler. Tassa taanna målmandi siuaqattaartarnera aamma ulorianartuugami. Massakkullu målinik arfineq-pingasunik kinguaqqareerlutik. Allisarnerunianngikkunikku taanna immaqa iluarnerpaaginnassagaluarpoq utersimalaaginnarluni måli paaralugit. Minutsit arfinillit amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa ullumikkut unamminerit akornat sivisunerusaqattaarpoq, taamaalillutillu aallakaatitsinerput sivisunerulaartumik unikaallassimaaqqaalaartarluni. Tassa unammineq tulleq Qaanaaq Sportsklubip aamma I-69 hold 2 unamminerat nalunaaqutaq marlunut aallartissaaq. Thomas Geisler. Minutsit tallimat sekundillu 20 amigaataapput. Arsamik ingerlatsiniartoq arsaarneqarpoq. Lars-Erik Reimer. Nammineq iserteriaannarsimasinnaagunaraluarlugu Brian Bernhardsenip Lars-Erik Reimerimut tunniuteriaraluarpaa. Aamma akunnattuutsiarnikkut arsaq anisinneqarmat sinaatungaaninngaanniit arsaq aallartissaaq, attaveqarfiup tungaanut arsaq nakkartoq. Imaluunniit aap nakkarmat aaneqaqqaartussaammat nalunaaqutaq sivikitsunnguamik unitsillatsiarneqarpoq. Minutsit sisamat sekundillu 35 amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Markus Jensen. Thomas Geisler. Oj. Periarfissarsiorniarpoq. Assut sukkavoq. Suu. Brian Bernhardsen, nummer 15-imik kiatilik. Qallunaatut taasartaanni Thomas tunnellereeriarluni. Aap. Taamaaleriarluni Brianimit arsaartikkamik. Aamma Brianimit Thomas aamma tunnellertillugu. Niuiaq kulleqqullugit arsaq. Suu. Ingerlatillugu saneqqukkamiit saneqqussaqattaarnerit takullattaatsiarpagut. Carl Peter Strid uasianinngaanniit misiliigaluarpoq. Arsartartutut taanna mamaatsorujussuuvoq misigalugu taanna. Akulloqqunneqarluni. Kisianni uanga misiginikuunngilara. Minutsit pingasut sekundillu 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa Nagdlunguaq hold 1 KNI Cupeqarnerani siuartuugallartutut inissittussanngorpoq. Isertitaqarnerunini pissutigalugu hold 2-tit pointeqatigigaluarpaat. Unamminerup sinnera taamaaliorniarunarpoq. Kasper Sivertsen isertitseraluarpoq. Sinaatungaaninngaanniit arsaq aallartinneqassaaq Niklas Pedersen arsamik ingerlatsiniartoq. Nagdlunguarmiut anisimmassuk minutsit marluk sekundillu 40 amigaataasut unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Misiliivoq. Minutsit marluk sekundillu 20 amigaataasut I-69-ermiut maannakkut tunioraaput. Atti Frederiksen, Markus Jensen, Kasper Sivertsen. Ungasiani isertitseriarnissamut periarfissaqartoqarpoq. Taamaaseriarnialerunguatsiartoq Mikki Brønlund. I-69-ermiunit asserneqarpoq. Arpatassillugu Isak Høy. Isak ukioqqortagaanngoraluarluni suli arsalerillaqqippoq. Tassa 1990-ikkut ingerlaneranni Ammassalimmik timersoqatigiiffik Ammassak ATM taaneqartartoq sinnerlugu qatanngutigiit HI-kkut taamanikkut takutitsilluartaqalutik. Saqqummerneranni aatigaa sinnerlugu unammisartooqataavoq Isak Høy. Nagdlunguaq massakkut. Carl Peter Stritz aamma niui akulloqqullugit iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Tassa. 8-0 ajugaareerami taakku unammissutaaginnalerunarput. Aap. Minutsit ataasiunnaarpormi uani unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Unammisussat tulliit tassa piareersarniarlutik. Maanga timersortarfimmut isaareerput, taakku unamminissaat nalunaaqutaq marlunut aallartissaaq. Tassa I-69 hold to aamma Qaanaarmiut Timersoqatigiiffiat QSC. Kasper Sivertsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Markus Jensen. Atti Frederiksen. Tuumumut. Thomas Geisler. I-69-ermiut unamminermi uani isertitatuariligassaat. Thomas Geisler isertippaa, aajuna arriillisinnerani takussavarput. Arsaq inissilluarlugu isertippaa, tassalu una unammineq naammassivoq. Nagdlunguaq arfineq-pingasoraarpoq, I-69 ataaseraartoq. Tassalu KNI Cup futsalimi unammisaqattaarnerup killiffia eqqarsaatigalugu Nagdlunguup hold et-i maanna siuartunnguallarput, Nagdlunguup hold to-i maannamut tullersortaagallartut. Unammisussat tulliit marlunut aallartittussat minutsialunnik sioqqullugit Ilulissat Timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput ingeqqikkumaarparput, maanngaanniit nipangiarlalaarpugut. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.